Husnul hadis idza haddasa. Pabhâghus mon abhânta. Husnul istima' idza huddisa. Èdingngaghi mon èbhântaè orèng. Jhâ' pas noro' akoy-cakoy. Kan bâdâ orèng abhânta, ghuru para rabu abhânta. Bâdâ orèng abhânta. Sè ngèdingngaghi noro' akoy-cakoy, ghi, bunu, bunu, bunu. Anu, bunu, bunu. Lah, bâ, cora' tao kabbhi, ro. Orèng abhânta rèya tao, orèng abhânta rèya tao. Cora' taowan bân orèng. Aro makè sè abhânta cermet, ro. Pangoca', "Kadhibi' la." Ta' pong-ampong aja. Jadi, min akhlaqil mu'min, akhlak orang beriman itu apa? Husnul hadis idza haddasa. Wa husnul istima' idza huddisa. Dhâddhi, para rabu, mon empèyan èbhântaè orèng, èdingngaghi. Oh, èngghi. Èngghi, èngghi. Makè la ta' èngghi, la èngghi. Empèyan makè la ta' ngartè, kalo èngghi. Ongghu kaulâ enga' lambâ' ghi' madrasah aliyah. Kaulâ pernah andi' nilai bâk tèngghi matematika gara-gara segghut aongghu. Ongghuwân. Jhâ' kaulâ andi' ghuru nyamana Pak Jupri. Pak Jupri nè ngajhâr matematika. Bi' kaulâ ètanya'aghi jhâ' bâk roco kaulâ bân ghuru ghânèka. "Ma' èparajâ, Pak, nilai kaulâ, Pak, jhâ' kaulâ ta' tao." Engko' lebur ka, anjir, lebur aongghu'en ro lè ko'. Ongghu mangkèn beliau nè bâdâ ngolèng, ta' onèng sehat napa bhunten ghi' beliau. Asal rèng Karaksaan. Ghuru kaulâ nè matematika, matematika. Dhâddhi kèng makè nerrangaghi matematika, ghuru nerrangaghi tentang bab tauhid, wah. Luar biasa. Arèya matematika alam, alam angkasa arèya, can ghuru. Ini kenapa begini ini? Ini sampai jadi kali empat, bisa empat. Karena dalam tauhid, dâ' iyâ. Apa? Man pa'-dâpa' ka tauhid, ya, can. Dhâddhi kaulâ jhân malebur, kaulâ aongghu, makè la ta' ngartè aongghu kaulâ. Sanèka kaulâ sanèka. La ghuru-ghuru, pas lebur ka kaulâ. Dhâri lebur ghâllu èberri' nilai tèngghi temmo. Gara-gara aongghu, mara mala-mala, ya. Dhâddhi, empèyan mon bâdâ kèyaè nerrangaghi, marèn Kè Holil nerrangaghi. La ongghu, dhi. Kon sapanèka èngghi? Èngghi, dhi. Makè la ta' ngartè, ro. Ghuru sè madhâbu kobâsa. Acora'è kèdingngaghi. Padahal ta' ngartè saka. Eh, bâ'na aongghu, ya? Iyâ, iyâ. Apa ma' aongghu? Mabhunga kèyaè. Ngartè, bâ'na? Yâ. Bâ, empèyan ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' idkhalus surur ala qalbil mu'min, ala qalbi mu'minin, nèka adalah kelakuan paling bagus setelah iman. Mabhunga orèng nèka kan kalakowan palèng bhâghus. Mabhunga orèng, ro. Dhâddhi, sampèyan makè la ta' nyaman èberri' nasè', ro. La man-manyaman. Cè' saèna. Toron accèn. Santamoya molè, bhâi rassa'è mon sè amoso. Oh, maccèn dâ' iyâ, rè. Bapa kowa' ta' iyâ, can tamoy ghi' buru ta' iyâ, kowa'. Ma' ngoca' nyaman tamoy. Apa kèng nyinggung ta' iyâ? Apa kèng jârèya pegghel kèng anu, bâdâ remma ta' iyâ? Enjâ' ngara kèng lebur kacèn rowa. Nyaman, tenang. Ènte bâng bâi adâ'na orèng, ah. Nèka anu, nèka. Bânnya' ghâllu anu, nèka, ghi. Aku kan perasaan. Ècabut polè. Mala polana.